Ministériu Defeza no Interiór iha tinan 2020 sei la halo rekrutamentu foun ba membru Polísia Nasionál Timor-Leste, tanba rekrutamentu membru foun FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste bele preenxe servisu polísia nian. Tuir planu Ministériu Defeza no Interiór iha tinan 2020 sei la halo rekrutamentu foun ba membru Polísia Nasionál Timor-Leste, tanba Ministériu Defeza sei halo de'it rekrutamentu ba membru foun F-FDTL, tanba membru foun F-FDTL bele treinadu hodi preenxe servisu PNTL nian. Ministru Defeza no Interiór interinu Filomeno Paixão deklara asuntu ne'e hafoin informa Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu tinan 2020 ba Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak iha Palásiu Governu. PNTL la iha tan rekrutamentu ba oin. Rekruta F-FDTL mak halo rekrutamentu. Rekruta iha ne'ebá, treina iha ne'ebá, porque iha ne'ebá sira labele hela metin, ne'e. Rekruta hotu sai, sira-ne'e bá fali iha ne'ebá, bá fali PNTL. Ne'ebé PNTL ba oin la iha rekrutamentu. Enkuantu ha'u hanesan Ministru Interiór, ha'u dehan mak ne'e. Rekruta bá treina F-FDTL, fó instrusaun, fó edukasaun sidadania, edukasaun sívika, treina hotu, sai husi ne'ebá sira bá fali polísia. Ida-ne'e mak ita-nia planu ba oin ne'e. Para sira na'in-rua ne'e halai integradamente, forsa rua halai integradamente. Hatene sira bá fali polísia, hatene ona saida mak F-FDTL, saida mak polísia. Ne'ebé ita bele servisu hamutuk kapás liu. I nune'e ita bele mós ba oin, la'ós de'it ba F-FDTL, mas la'ós de'it ba PNTL, maibé ita bele mós prepara ema ne'ebé iha F-FDTL, sai fali bele bá iha funsionáriu, bá funsionáriu públiku, bá fatin sira ne'ebé ita presiza. Protesaun sivíl, bá iha imigrasaun, bá fatin sira seluk. Filomeno Paixão dehan, nia sei haree númeru PNTL ne'ebé presiza atu nune'e rekrutamentu membru foun F-FDTL ne'e bele akumula hotu. Tanba wainhira membru F-FDTL foun ne'e treinadu no hetan edukasaun sidadania no sívika bele muda balun ba taka PNTL nia fatin hodi hala'o knaar, maibé ninia estatutu FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste nafatin. Tuir lei FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, númeru F-FDTL sei atinje to'o ema 3600. Almeida dos Santos, Ferdi Soares, GMN.